Dzieciństwo, sceny, które pamiętam, one były z Rosji, to znaczy urodziłem się w Białymstoku pod sam koniec 1940 roku, a więc w czasie, kiedy Białystok należał do strefy okupowanej przez Związek Radziecki. I później wraz z matką pojechałem, nie znam szczegółów, jakimiś transportami kolejowymi w głąb Związku Sowieckiego. Gdzieś mgliście pamiętam nazwy takie jak Czkałowsk, prawda? Pamiętam jakieś oderwane sceny ze żłobka w Rosji, jakiś piec kaflowy, jakieś dzieci. Natomiast później pamiętam jeszcze sceny, już jak wracaliśmy z głębi Rosji, w Mińsku zatrzymaliśmy się i pamiętam, po pierwsze, to już było po wojnie od razu, spotkanie z ojcem, który przyjechał, on był partyzantem na Białorusi. Opublikował zresztą książkę, jedną z książek biograficznych, którą opublikował. To właśnie poświęcone było właśnie temu rozdziałowi jego pobytu w getcie i później w partyzance. I pamiętam, że on przyjechał, pamiętam, na białym koniu, prawda? Symbolika, prawda, jak polska patriotyczna, romantyczna symbolika. Nie wiem, co miał biały koń do tego, w każdym razie tak zapamiętałem. To i wiem zresztą, rodzina potwierdzała, nie wiem skąd to było. On zresztą później szybko dość wyjechał do Polski, dostał, że tak powiem, wezwanie ze strony partii, PPR-u, co mu uratowało życie, dlatego że ludzie z jego środowiska zginęli tam w czystce sowieckiej. On był związany po wyjściu z lasu, on był związany z takim żydowskim komitetem antyfaszystowskim. I wtedy tam znane postaci kultury, Michoels, prawda, Pfeffer, ludzie ci zostali zamordowani. Jeden z nielicznych, który przeżył, to był Ilja Ehrenburg, który był w tym komitecie. Prawda? No, ojciec przeżył dlatego właściwie, że wyjechał do Polski wcześniej niż my. To zresztą paradoksalne. Ojciec komunista przeżył dwukrotnie prawie pewną śmierć z rąk kraju, który uwielbiał, dzięki Polsce. A raz to było przed wojną, kiedy likwidowano KPP, tak jak wielu innych wybitnych działaczy KPP-owskich, on dostał wezwanie do Moskwy. Na jego szczęście on był w polskim więzieniu i to uratowało mu życie. Drugi raz to już Polska komunistyczna, czy też jeszcze niekompletnie skomunizowana, to było przed 1948 rokiem. Ale wzywając go, że tak powiem, do pracy partyjnej uratowała mu życie. Prawda? Taki jeden z licznych paradoksów tej historii.